ʻE fai leva hano luluku ʻaki ʻa e vai tapu ʻa e pekia. Tau manatu he vai tapu, e vai tafe Soatani, ʻaho ʻetau papitaiso. ʻOku tau hoko ai ko e fānau filifilia ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ne fakamanatu mai he vai tapu, ko e fānau ʻa kitautolu, pea ʻoku tau ʻinasi tatau ʻi he mamahi, pekia, mo e toetuʻu ʻa hotau ʻEiki. ʻE fai leva hano ʻiseso ʻo Uatesoni, ko e ngāue eni ʻa Sakalia he temipale, ʻa e tutu ko ia ʻiseso. Pea he ko ʻetau failotu ko ē naʻe fai he efiafi Mōnite, naʻa tau toki fakamanatua pē ʻaho ʻa e ʻEpifania, ʻi he Sāpate kimuʻa, pea ʻoku pehē monūʻia Uate. ʻOsi pē fai hono fakamanatua e meʻaʻofa ʻa e kau tangata maki, ʻa e koula, mo e laipeno, ʻa ē ʻoku ngāueʻaki, mo e mila, ko e teuteu ia ki he ʻaho ʻoku tau hiki atu ai mei māmani, pea ʻoku pehē ʻamusia koe Uatesoni. Ko e ʻosi pē fakamanatua e ʻEpifania, pea fai e failotu. Fakafetaʻi mo fakavīkiviki ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e namu kakala ko ia e laipeno, tau fakatauange ko ʻetau ouau lotu, ʻe fakahōifua ki heʻetau Tamai ʻOtua. Folofola ʻe lau, ko e lēsoni ʻo ʻetau fakafāmili ʻo e pongipongi ni, ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Maʻake, ʻuluaki ʻo e vahe, te u lau mei he 4 ʻo e veesi ki hono 9. Maʻake, vahe ʻuluaki, veesi 4 ki he 9. Naʻe kamata malanga ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa ki he kakai kotoa, Mou tafoki ki he ʻOtua mo fai hano papitaiso kimoutolu, kae fakamolemoleʻi hoʻomou ngaahi angahala. Pea ō atu e kakai tokolahi mei Siutea mo Selusalema kia Sione, ke ne papitaiso kinautolu ʻi he vaitafe ko Soatani. pea nau vete ʻenau ngaahi angahala, kae fai honau papitaiso. Naʻe kofu fulufuluʻi kāmeli ʻa Sione, pea leta kiliʻi manu. Ko ʻene meʻakai ko e heʻe mo e huhuaʻi hone vao. Pea malanga ʻa Sione ʻo ne pehē, ʻOku muimui mai e tokotaha ʻoku lahi ange hono mafai ʻiate au. ʻOku ʻikai te u taau ke vete ʻa e haʻi siʻono senitolo. ʻOku ou papitaiso kimoutolu ʻaki e vai, ka te ne papitaiso ʻe ia kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, pea papitaiso ia ʻe Sione ʻi he vaitafe ko Soatani. Pea lolotonga ʻene kei hake mei he vai, naʻa ne mamata kuo mavae ua e langi, pea hāʻele hifo e Laumālie kiate ia, ʻo tatau mo ha fōtunga ʻo ha lupe. Pea ongo mai ha leʻo mei he langi, Ko hoku foha ʻofeina koe, ʻoku fiemālie hoku loto kiate koe. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻE fakatapu makehe ki he Pekia, Patesoni Namoa. Fakatapu kia Houʻeiki, Vehi Haʻa Matāpule. Kia Fotofili, kaungā faifekau. ʻE fakatapu kia Faifekau, Fotofili, Makeni, Fine, Nukunuka. Fāmili. Ko e hā pē ʻoku totonu ke ʻai ai e fakatapu, pea te u fakatapu, pea pehē kiate kimoutolu hono kātoa, fāmili, mo e kāinga ʻofa. ʻEtau fai e lotu, talu e hiki atu ai hotau tokotaha ko eni ʻa Uate, ʻo tau aʻu mai ai ki he pongipongi ko eni. ʻI he fakahā ange ko eni ke u fai ʻa e lotu ʻa hotau fāmili, pea naʻa ku pehē ki he tolu hengihengi ʻaneuhu, ʻoku ou kei tangutu pē ʻo fakakaukau, ʻoku ou fiefia, pea u tangi, pea u pehē ki heʻeku lele mai ʻaneuhu, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku fili ai au, Faifekau, pea pehē kia Makeni, Fotofili, Fine mo Nukunuka, ke u fai ʻa e lotu fakafāmili. Ka u ʻoatu ʻeku fakamālō loto houngaʻa kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻofa he mata faʻē ia mei Loloa, kae pehē pē ki he tangataʻeiki. Ka ke sio. ʻOku mou ʻomai ai ʻa e kakala mo e koloa mahuʻinga ko eni kiate au. Ka ko kinautolu fāmili ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi. Ko e ʻosi pē ʻetau lotu he ʻaho ni te u tā kia kinautolu. Fakahā e koloa mahuʻinga kuo mou ʻomai maʻaku. Naʻa tau fai lotu foki ʻi heʻetau fakamāvae mo Huluni. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ongo makehe ʻa e fetafeaki ʻa e toto ʻi he fāmili. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke toe talaki mo failangasī. ʻE hangē pē ko ʻeku ʻuluaki hiki mai ko eni ki Senē, mei lava eni e taʻu ʻe ua, ʻosi e taʻu ʻe ua. Pea ʻoku ʻi ai e feka ʻetau faʻa feʻiloaki ʻi Lolopaongo. Pea u ongoʻi pē ai ʻa e faʻahinga ʻofa fāmili, pea hangē ko hotau ʻotu kolo, kia Vahaʻi mo ʻAhomeʻe, pea pehē kia Ata. Pea fai ʻa ʻetau feohi, ʻoku ʻikai ke ngata pē ai ʻa e feʻofaʻaki mo e fetafeaki ʻa e ʻofa ʻi hotau fāmili mo e ʻotu kolo, kae aʻu pē ki Muifonua, vahe Hihifo, pea ʻikai ke ngata pē ai, vahe loto, pea pehē pē ki Tonga kātoa, ʻa e faʻahinga māfana, mo e faʻahinga feʻofoʻofani pehē. Ka moʻoni ai ʻa e Saame, ʻa e meʻa fakaʻofoʻofa mo fakafiefia ʻa e feʻofaʻaki ʻa fāmili. Pea ko ia ʻi he houa ko eni, fakahisitōlia ki heʻeku moʻui, he anga ʻeku ngāue, ʻa e fakaafe ʻoku mou fai kiate au, pea hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he houa ko eni. Naʻa ku lave he Mōnite kuo ʻosi, neongo ko e natula e fakamāvae ʻoku mamahi, ʻoku tau fiefia he lotu lelei ʻomai he ʻEiki ke hoko e māvae ko e fakafiefia. Te tau fou kātoa pē ʻi he hala ʻo e ʻEiki. Ko hai ha faʻē te ne matuʻuaki ke sio atu ke fua hono manava ʻa e ʻEiki he fua mai hono kolosi ki he hala Tololosa ki Kalevale? Lahi e ngaahi meʻa heʻetau feohi ʻi he moʻui mo e tui ʻoku hoko ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Naʻa ku lave heʻetau failotu, ʻa e taimi ko eni ʻoku hiki atu ai ʻa Uate, ko e taimi fakafiefia ʻa e ʻaloʻi ʻo e Mīsaia. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fakatātā pehē ni mai, ko ʻetau malanga, ko ʻetau tali sākalamēniti, pe ko e fai ha misa, ʻoku moʻoni ʻa e toe ʻaloʻi ʻa hotau Fakamoʻui. Ko e fuʻu uike lotu naʻe toki ʻosi atu pē ʻi he Falaite, mo e ngaahi koloa folofola ʻi heʻeku laveʻi, talu e ui ʻo Uate, pea pehē ki ʻanepō ke fai hano fakaheka. Ko e meʻaʻofa ia ʻa Uatesoni maʻa kitautolu. ʻE lava pē ke lea mai ʻa Uatesoni, tuku ange moutolu ʻa e fiemālie. Ko moutolu eni ʻoku kei fai ʻa e fononga. Ka naʻe hili ʻa e Kilisimasi, pea fai hano fakamanatua ʻo e fāmili tapu, ʻa e kiʻi fāmili ʻo Nāsaleti, ʻa Siosifa, Mele, mo e kiʻi tamasiʻi ʻOtua. Sāpate hoko atu ai fakamanatua ʻo e ʻEpifania, ko e talaki ki māmani kātoa ko hotau ʻEiki eni. Pea mo e tūʻulutui ʻa e toko tolu ko eni, ke fakamanatu mai kia kitautolu ʻa e anga fakatōkilalo mo e anga vaivai. Pea ko ʻaneafi naʻa tau fakamanatua ai ʻa e papitaiso ʻa hotau ʻEiki, ko e fakaʻosinga ia ʻo e taimi Kilisimasi. Ka ʻoku tau fakafanongo pē he hū ʻa e mātuʻa ʻi Tonga ʻo Kilisimasi ʻaho kotoa pē. Ko hono ʻuhinga, ko e māfana mo e kelesi ʻo e ʻaho ʻaloʻi, ke ne tākiekina pē ʻa kitautolu ia mei Sānuali ʻo aʻu ki Tīsema. Ko e folofola naʻe lau he Fotofili maʻa kitautolu, ʻa e papitaiso ʻa hotau ʻEiki. Naʻe ʻikai ke totonu ia ke papitaiso. Ko e papitaiso naʻe malanga ʻaki ʻe Sione, ko e fakatomala ki heʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku pehē ʻa kinautolu naʻa nau tohi ʻa e folofola toputapu ʻa e ʻOtua, ko e talateu pē eni ia ʻi he vai mo e toto ʻo Kalevale, ʻo tali ʻe he ʻEiki, pea pehē kia Sione Papitaiso ke fai ʻa hono papitaiso. ʻA ia ʻoku hoko e meʻa ko ia ko e fakalotolahi kia kitautolu ʻi he anga ʻetau moʻui, ko e mate, kuo pau ke haʻu. Ko e meʻa pē ʻoku taʻepau pē hoko fakakū. Naʻa ku lave he failotu ko eni ka hulu ni, ʻa e kiʻi lotu, ʻa e fetapa ko ia ʻa e ʻāngelo ʻa Kapeliele kia Mele. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu kelesiʻia, pea hoko atu kia ʻElisapeta, pea fai tāpuekina ho manava, pea ʻoku ke monūʻia koe ʻi ha toe fefine. Toki faʻo leva he siasi e kiʻi konga hono ua, Faʻē ʻa e ʻOtua, fai tokonia kimautolu, kakai vaivai, kakai angahala, kae fakatautautefito ki he ʻaho peheni, ʻaho ʻoku tau hiki atu ai mei he maama ko eni. Ka ko e meʻa mālie, ka ko e hoho lelei, mo e talafungani ia maʻa kitautolu, meʻaʻofa e tui, ko e pekia ʻoku ʻikai ko e fakaʻosi eni, ko e liliu pē ʻa e moʻui, ʻa e ʻofa, tui, mo e ʻamanaki lelei ki he ʻEiki toetuʻu. Te ma fai atu leva ki Hiva mo Potofili, hiva fakamāvae Eternal rest grant to Watisoni, O Lord. Eternal rest grant to Watisoni, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May he rest in peace. Eternal rest grant to Watisoni, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May he rest in peace. 415 ʻo e himi, 415. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē. He laʻā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete pōʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka taʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē. ʻE pā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau, te u hao pē ka taʻi ai, Sīsū ē. maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani. Te u lata pē ka tai ai, Sīsū ē. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ia fāmili, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki hono fale tapu. Fakatapu ki he takimuʻa lotu ʻo e pongipongi ko eni. Ko e tangataʻeiki pātele, ʻAlikilangi, mo haʻa faifekau. Fakatapu heni kia Kimami mo houʻeiki. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he pekia, tangata ko Uatesoni Namoa. Tapu atu ʻa e fefeka. Ke tala mo kāpui pongipongi ni. Ko e fakamālō. Ko e meʻa ʻa e ʻulumotuʻa. pea maʻa e fāmili ni. Houngaʻia homau loto, tangataʻeiki pātele, ʻi he pongipongi ko eni, ʻi he fai lotu fakaʻosi, pea mo e tatau fakaʻosi ʻa e fāmili ni, pea mo e foha, ko e tokoua, ko e tuongaʻane, ka ko e tamai ʻofeina. Ke fai ʻetau tatau fakaʻosi. Ka ko e leveleva ē ʻa e feohi mo e kiʻi motuʻa ko eni. Pea ʻoku fiefia ai homau loto ʻi he koloa folofola kuo ne fafangu ʻaki kimautolu he pongipongi ni, ke fakafonu ivi, ke fakafonu tāpuaki ʻa e fāmili ni he ʻaho ko eni. Ko ia ai, tangataʻeiki pātele, mau fakamālō, pea mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he pongipongi ni, ʻi he fafangu kimautolu ʻaki e folofola māʻoniʻoni hotau ʻOtua. ʻIkai ha lea ʻe moʻua ke fakafōtunga ʻaki ʻa e ʻofa kuo tō mo kimautolu ʻi he pongipongi ko eni. Fakafofonga atu ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā vaifefeka, kae ʻumaʻā e fāmili ni, ʻi he koloa kuo tō ʻi he pongipongi ko eni. Leveleva e malanga ka tatau atu. ʻOku ou kātaki fakamolemole, kae kiʻi fakahoko atu e fatongia ko eni. Mahalo kuo ʻosi lava ʻetau feʻiloaki ʻaneuhu. Kole pē kia Kimami ke meʻa mai ʻo feʻiloaki. Pea mo e fahu. Pea tāpuni e meʻa pea tau fai atu pē ʻetau polokalama ʻoku hoko mai. ʻAlu, Soni. ni, ko e lava e feʻiloaki. Pea ka hili ia, pea te kiʻi mahaki keli nai ʻe taha pe ua. Pea fakaʻosi ʻaki, ʻoange e faingamālie ke kiʻi lea mai ki he fānau ʻi Siapani ʻi he screen ko eni. Pea hili ia ko e fai e malanga ʻi tau, pea fai ki he pongipongi. Pea kole atu, keli pē feʻiloaki, fai pē kiʻi mahaki keli nai ʻe taha pe ua. Pea ka hili ia, ʻoange e faingamālie ki he fānau ke nau lea mai ʻi Tokyo. Mālō ʻaupito. Hallelujah, Lord. Mālō. fungani tuʻutai, kuo teuteuʻi ʻe heʻetau Tamai. Ko ia ʻe tui te ne lava ki ai ʻo nofo mo e Tamai. mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ke tau lotu. Ko e kole ke hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻoatu he kamataʻanga ʻo e hafanga ni. Ka tama motuʻa tuʻa ni, ke fai ha manatu melie. Tuku ke fakafeʻiloaki atu. Ko e motuʻa eni ko Hopoi Fineanganofo Taione. ʻOku ʻi ai e felāveʻi toto mo e pekia. Ka te u feinga ke talanoa ki he taimi naʻa ma fengāueʻaki ʻi he lau taʻu ʻi Siapani. Naʻa ku kau he fuofua hala ki Siapani. Ko e 1979 eni. Ne u lele atu ai. Ka ʻosi 1979 naʻa ku foki. ʻO ma toki ō mai mo e motuʻa ko Nofomuli Tamuotifolau. Ka ko e hoko hake, ko e pekia mo Sinalila atu. ʻOsi ia, hoko ange Sione Lutu, Lōpeti ʻOto, Tākai Palei, Feleti Maʻa, mo hai fua naʻe hokohoko ai ʻa e hala, ʻa e holo ʻa e Tonga ki Siapani. Naʻe lahi talu tupu hake. Ko e taimi lahi ʻeku tupu hake, naʻa ku tupu hake ki feituʻu ko Kapetā, Kolomotuʻa. Ko homau kaungāʻapi, ko e kaungāʻapi ʻa e ʻapi ʻo Vahaʻi. Ka ne u ʻiloʻi lelei ʻa e ʻapi ko eni ʻi homau kaungāʻapi. Naʻa ku laveʻi ʻa e ʻofa mo e lotu ʻa Vahaʻi naʻa ne fai ki hono kāinga. Ko e taimi naʻe faingataʻa ʻa e feʻaluʻaki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pasi he taimi ko ia, ko e loli. Ka naʻe hanga ʻe Vahaʻi ʻo fekau ʻa e kau ako ʻa Foʻui ke nau nofo fakataha mo Vahaʻi Fefeka, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Ne u laveʻi heni ko e lotu ʻa Vahaʻi ʻi ai taimi, ʻi ai hano melie. Naʻa ku ʻiloʻi ʻa e femolimoli ʻa Vahaʻi Fefeka mo e fānau ko eni mei Foʻui. Ko e ʻaho Mōnite ʻo e uike kotoa pē fakaholo hake fānau ako ʻa Foʻui ke nau ō ʻo tuku ʻenau kato leta mo ʻenau ʻi he ʻapi ko eni. Naʻa ku maheni lelei ai mo e fānau ko eni, ʻa Vahaʻi Fefeka mo e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Ko e hisitōlia ʻa e ʻalu ʻa e Tonga ki Siapani. ʻOku tokolahi e kau Tonga ʻoku ʻikai ke nau mahino ʻa e ʻuhinga ʻa e foua ʻe he Tonga ʻa Siapani. Ko e tokolahi nau fakakaukau ko e ʻakapulu. Koeʻuhi tokolahi ʻa e kau ʻakapulu kuo nau fakafofonga Siapani ʻi Siapani. Ka kiate au, ko e tuʻunga, ko e ʻuhinga lahi taha ʻo e foua ʻe he Tonga ʻa Siapani, naʻe fakahoko ia tuʻunga ʻi he maʻimoa mo e langimelie, pea pehē ki he vīsone ʻa e Lā kuo Ungafonua Tupou Fā. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi mo kikite ko Siapani ko e fonua te ne taki ʻi he ʻekonōmika ʻi māmani. Ko e taimi ia 1970. Pea ko ʻene fakakaukau ia ke ʻave ʻa Tonga ʻi he ako mo e sipoti ki Siapani. Ko ʻene vīsone, ke langa ha hala fakakavakava ke fekolosiʻaki ʻa e Tonga mo Siapani. Pea ke vāofi ange ʻa Tonga mo Siapani ke na fetokoniʻaki. Ne u kau ʻi he fuofua fakataha mo e pekia, hono langa e hala fakakavakava ko eni. Uatesoni, ʻikai te ke ngalo. Ko e vīsone, hala fakakavakava, kuo lava. Kuo langa falemahaki ʻa Siapani ʻi Tonga. Kuo langa vaka. Langa ʻapiako, mo e hā fua. Kuo hanga ʻe Siapani, ʻikai ko e puleʻanga pē, ka ʻi he ngāue ʻa e pekia, ʻoku toe maʻu e ʻū faingamālie kehe mei he ʻunivēsiti, mei he ʻū ʻapiako kehekehe, pea mo e ʻū kautaha. Ko e ʻū kautaha lalahi ʻi Siapani, ʻiloa ʻi māmani, ʻoku tokolahi e kau Tonga kuo nau hū ʻo ngāue ai. Kuo fele ʻa e kau PhD, toketā filōsefa, MA, BA, mo e hā fua, mei Tonga ki Siapani. Kuo fokotuʻu ʻa e ʻōfisi talafekau lahi ʻo Siapani ʻi loto Nukuʻalofa. Kuo fokotuʻu ʻa e ʻōfisi talafekau lahi ʻo Tonga ʻi loto Tōkio. ʻOku ou manatu ʻa e meʻa mai ʻa e taha e Palēmia ʻo Tonga kuo mālōlō, ʻene meʻa ki Siapani. ʻI he taimi naʻe lava ai ʻa e fokotuʻu ʻa e ʻamipasitoa Tonga ʻi Tōkio, Siapani ʻi Nukuʻalofa, naʻe meʻa atu ki Fisi ke fai haʻane fakamālō ki he ʻamipasitoa Siapani. Ke fai haʻane fakamālō ʻa e fiefia ʻa e fonua ʻo Tonga, ke vāofi ange ai ʻa Tonga mo Siapani. Naʻe lea mai ʻamipasitoa Siapani ki he Palēmia, Palēmia, ʻoku ʻikai ke fakamālō ʻa Tonga ki Siapani. Ko Siapani ki Tonga. Ko e hā hono ʻuhinga? Kuo mau ngāueʻaki homou kakai, ʻo nau fakafofonga mautolu ke mau tuʻuloa ʻi he malaʻe ʻo e ʻakapulu. Pea mau lava tau mo e ʻū timi fefeka ʻi māmani he ʻaho ni. Fie fakamanatuʻi pē kau e pekia he fuesia ʻo e faingataʻa ʻo e langa hala fakakavakava. Fakafetaʻi, neongo kuo hola, ka te u kei laukauʻaki. ʻA e meʻa pē naʻa ku lea atu, naʻe ʻikai ke ne toe fehuʻi. Ka fakalongolongo pē ʻo fai hono lelei taha. Naʻe toe kamata pē ʻuluaki faingamālie tau fakafonua mo Siapani, naʻa ma kamata mo Nofomuli Taumoefolau. Pea ko e tuʻa Siapani, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha muli te nau fakangofua ke ne fakafofonga Siapani ha faʻahinga sipoti. Ko e Tonga pē naʻa ne kamata. Ko e ʻaho naʻe fili ai au ke tau fakafonua, naʻe lea mai ʻa e Palesiteni ʻa Siapani, Hopoi, naʻe ʻikai ke loto ʻa e Palesiteni ʻOlimipiki ʻa Siapani. He ko e ʻuhinga ko e pasipoti ʻoku kehe. Ka naʻe talamai Palesiteni Siapani, ʻAkapulu. Hopoi, ko ʻeku tali naʻa ku pehē ange, ko e feituʻu ʻoku ke pupuha ai, ko ho fonua ia. Ko e fānau Tonga ko eni, naʻa nau ō mai mei he kiʻi motu siʻisiʻi. Tō honau kakava, ako ʻa e lea, ako ʻa e ʻulungaanga fakafonua. ʻI he ʻakapulu, te ui nautolu ko e kakai Siapani pē. Ko e pekia, ko e tama fakamātoato. Naʻe ʻikai ke toe tuku hano ivi. ʻOsi kia velenga. Tatau pē ha meʻa ʻoku ne fai. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ʻa e pekia, naʻa ne poleʻi maʻu pē hono ngataʻanga ke ne toe moloki ha sitepu ʻoku māʻolunga ange. Pea fielau pē ʻene ʻalu monūʻia pē ʻaʻana. ʻI he taimi ʻapiako ʻunivēsiti, naʻe fuʻu ʻofaʻi ʻaupito ʻa Uatesoni. Ko e feituʻu pē ʻoku ʻi ai ʻoku fonu ʻa e fānau ako he fie talanoa. He ko ʻenau fakataha pē, ʻe fakakataʻi pē ʻe Uate nautolu. Ko e talu e tuʻu ʻa e ʻunivēsiti, naʻe kau ʻa Uate he kau taki ʻi he fakaʻatamai ʻi he kau muli ʻo e ʻapiako. Pea aʻu ki he maʻu ako, naʻe kau ʻa Uatesoni he maʻu ako lelei taha ʻa e kau muli. Talu e hū ʻa Uatesoni, hū ange ʻa Uatesoni ki he ʻunivēsiti, ma ʻosi hū maua mo Nofomuli, ta mo folau ki he kautaha senior pe ko Panasonic he taimi ni. Talu e tuʻu ʻa e ʻunivēsiti, teʻeki ai ke nau hau ʻi he malaʻe ko eni ʻakapulu ʻi Siapani. Toki hū ange ʻa Uatesoni, ko e toki ʻuluaki grand final ia ʻa e ʻunivēsiti. Ka naʻa ku maʻu ʻa e faingamālie ke u tokoni ki he kau commentator TV ʻo e ʻaho ko ia. Naʻe fai e tau ʻi he Tokyo Olympic Stadium. Pea ko e tokolahi e kakai naʻe hū ki ai, naʻe fonu ʻa e malaʻe ko e toko 60,000. Naʻe fai e tau, ko e toki sio ʻe he matamatalelei ʻa e step. Lele mo e step. Lele mai ʻa Uate, step mai he tautoʻa, toe step uhohonga ʻo e foueti. ʻO ne tataʻo ai ʻa e tataʻo ke fai ʻaki e hau ʻa e ʻunivēsiti. Naʻe kaila ʻa e kau commentator TV ʻa e kiʻi sino siʻisiʻi, kae lava lele uhohonga e loto foueti ʻo e timi ʻe taha. Ko e ʻulungaanga eni ʻo e pekia. Neongo ʻene loto sino siʻi, ka ko e meʻa ʻoku loto ki ai ʻe aʻu. Ko Uate ko e tama fiemālie, tama nonga. Ko e tuʻu ʻa e ʻunivēsiti, ʻuluaki ʻalanga ʻa Uate. Ko e talēkita Siapani, naʻa ne fakatalanoa mai kia mautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga kia Uate. Ka mau ʻilo atu ko e hā. Ko e fehuʻi kotoa pē ʻoku fai kia Uate, ko e tali ʻa Uate sai pē. Ka ʻeke atu pe fēfē meʻakai, sai pē. Fēfē fakamāsino, sai pē. Fēfē ako, sai pē. Fakaʻamu e talēkita Siapani ke lea ange pe ʻoku ifo pe ʻikai e meʻakai, kae fai ha meʻa ʻe taha. Pe fuʻu lahi fakamāsino, ka naʻe tali pē ʻa Uate sai pē. ʻO aʻu ai pē ʻo ui he talēkita hono hingoa fakatenetene ko Misita Saipea. ʻOku ou manatu e ʻuluaki ʻalu ange ʻa e pekia ki Siapani. Ko e ʻai ke fai haʻamau kai, ke fai kimuʻa pea mau mohe. Naʻe lea maʻu mai pē pekia. Hopoi. ʻAi pē muʻa tau lotu. Tahataha au naʻe sīnia. Naʻe tonu ke fai e lea. Naʻe ʻikai ke maau ate. He ʻoku ne ʻilo ʻoku tonu ʻene. Ka naʻa ku laukau ʻaki. He ko e kiʻi lotu ko ia. Ko e makatuʻunga ia mo e fakavaʻe ʻa e Tonga ʻi Siapani. Fakafoki pē Tonga ki he meʻa naʻa mau tupuʻanga ai. Ki homau tupuʻanga, ko e loto ia ʻo ʻAtea. ʻA e kiʻi fakafāmili ʻi ʻapi. Pea ko e ʻuhinga ia, naʻa mau lava ʻo langa e hala fakakavakava. ʻO aʻu mai, ko e ʻapi ʻo ʻAtea, fokotuʻu ai e ʻuluaki falelotu ʻo e kakai Tonga ʻi Siapani. ʻOku kau foki e ʻapi ʻo ʻAtea, ko e hakenga mo e hifoʻanga ʻa e kau Tonga ki Siapani. Ko hono fakatātā pē eni, Semi Taupeafe, naʻe ʻalu ange ko Uate naʻa ne tauhi. Tokolahi e kau ʻakapulu naʻe tauhi ʻe Uate. ʻOsi ʻa e ʻunivēsiti, fakaʻamu e kautaha kotoa lalahi Siapani ke nau ʻave ʻa Uate ʻo fakangāueʻi. Ka naʻa ma nofo pē mo nofo muli ʻo sio pe ko e hā e fakakaukau ʻa Uate. ʻO aʻu pē ki he ʻalu ʻa e kau palesiteni ʻo e ʻū kautaha lalahi ki he ʻunivēsiti ʻo kole ke nau ʻave ʻa Uate. He ko e fuʻu ʻiloa ʻaupito ʻa e vaʻinga ʻa Uate. Ka naʻa ku fiefia, ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻai ke ʻalu fai haʻanau tina pe ko e fakaafe ʻa ha palesiteni ʻi ha kautaha, ʻe tā maʻu mai pē ʻa Uate. Pe ko e hā hoʻo fakakaukau. ʻO te laini. ʻAlu, ka ʻoua naʻa ke lea ʻio. He ka ke ʻio, pea ʻikai te ke hū ki ai, he ʻikai ke toe hū atu ha konga ʻo e kau ako ʻa e ʻunivēsiti. Uatesoni, folau ā. Ko hoʻo lotu mo hoʻo ʻofa, he ʻikai ngalo ia mautolu. Kuo kakato e fai fatongia ke tuʻuloa ʻa e maʻimoa mo e vīsone ʻa Laʻā kuo Ungafonua Tupou Fā. Tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole ko e ongo pōpoaki. Fie kaungāmamahi ʻa e ongo faʻē ʻoku na kei moʻui. Ka ʻoku ua e message, ka ko te u feinga pē ke lau e message ʻe taha kae fakangofua siʻi fānau ʻa Uate ke nau kau he polokalama ni. Pōpoaki fie kaungāmamahi meia ʻAna Fapauʻu mo Pousini Pauʻu. Tapu mo e hikuhiku sila ʻo e langi kilukilua. Ko e ʻOmipa mo e ʻOmeka, ka ko e mafi ʻo haʻa tangata ʻoku kei tuʻutai he lauikuonga. Fakatulou atu mo e hulitoa ʻo Haʻa Ngata. Ko e huli tapu ʻo Fangatapu. Ka ko e tāumaki fonua ki he hau ʻo e fonua, ʻEiki Nōpele Vahaʻi. Tapu mo Vahaʻi Fefeka, mo e ala folau ʻo e hifo fua ʻo e hau. Fakatulou atu ki he kakala tau ope ʻo e Pangai Mamahi, pea ki he kiʻi fānau paea, fanga tuofefine ʻo e fanga tokoua. Tulou, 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 mo e kala kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae fakafotufotu atu siʻeku mapuhoi he ngaluope ni. Kuo langaʻi he ngahau, kuo mā kuo unuhi hoku mafu ʻa siʻeku manatu, ʻo ʻikai te u kei lava hano kukuta maʻu. Kae haʻaki atu siʻeku tatau ni mei tuʻa mafua, ke u foefoelua he ngalungalu mo e ʻalamoni ʻe peau ope. Pea ke u pukeikina siʻeku tautoʻe mei he moana. He ko e tengihia mo e ngala ʻa e mafu ʻoku pito he maʻupuʻupu ʻi he ʻofa. ʻIo, ko e tangisia mo e loʻimatatō mei he faʻē masiva ʻoku longomaʻu heʻene manatu ki siʻene tama, tamasiʻi Watson Namoa. Kuo folau holo e foʻi hai ʻo e mohe konokono, tangata ko Watson Namoa. ʻIsa, kuo longo e toka halako. Pea ʻikai ke u mapu tangia e toa ʻo ʻū tangata. Fakapō ē, ko Tauanga, pea tutuʻu te fuʻu ʻai, ko Tutulu pea tau. Kuo mapuhoi e loʻimata ʻo e ʻapi ko Lolopaongo mo e ʻapi ko Kolosiʻi. Folau ā siʻeku tama, heʻikai te u toe ongona ho leʻo. Ngaahi Sāpate Faʻē kotoa pē, he Kilisimasi mo e Taʻu Foʻou kotoa pē, ʻeku tali maʻu pē ki hoʻo telefoni mai. ʻAuē ho fofonga malimali, mo e tamasiʻi maʻu pē ho ʻofa mai ki hoʻo kiʻi faʻē masiva. Folau ā tamasiʻi Watson Namoa, tuku mai ho ʻulungaanga ke mau ako sope ai. Toka ā pea siʻi leani, kae ʻamoʻamoa atu ʻa e ʻofa mo e fie kaungāmamahi mo e toenga ʻo e fāmili. Vahaʻi Fefeka mo e toenga ʻo e fānau. Tuku muʻa e ʻulungaanga ʻo Watisoni ke tau fakamaʻunga ki ai, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu, pea moʻoni e feʻofaʻaki ʻa e kakau. Fakahoko atu muʻa homau ʻofa mo e pōpoaki fekaungāmamahi ki he ngaahi fofonga ʻe siʻi fānau paea. Toka ā Watisoni ʻe tokaʻanga malu. Fakaʻapaʻapa atu mo hoʻo faʻē, ʻAna Fapauʻu, Pousini Pauʻu. Mālō. くれて、と許してもらうために、パパとの一番の思い出は、いつもパパと喧嘩するとき、うちが全部悪いのに、パパから全部謝ってくれて、と許してもらうために、うちの欲しいものとか、どこ行きたいとかっていつも聞いてくれて、でも喧嘩しない時も、夜なのに自分の食べたいものとか、全部買ってきてくれて、パパが亡くなってから、自分に合った小さい頃からの安心感が全部なくなって、で、時間を戻せるなら、パパが死んだ日に戻って、パパ今日仕事場で倒れるから今日は一緒に家にいようって。戻って、今までの自分の感謝の気持ちと、パパにあんまり伝えてこなかったパパへの愛、伝えれたらいいなって思って、パパが亡くなったから、こんなにいいお父さんは世界のどこを探してもいないんだなって改めて気づきました。Folau ā Papa, ʻofa lahi atu kia koe. パパとの 自分のお父さんと一番の思い出は、いつも俺を起こしてくれて、朝ごはんを作ってくれて、いつも学校に遅れそうになったら送ってくれて、それスポーツはいつも自分の試合を見に来てくれて、自分が活躍した時は喜んでくれて、でも活躍できなかった時はもっと頑張れって言ってくれて、それでいつも2人で頑張ってきて、それ高校からはラグビーで2人で頑張ろうって言われて、それでラグビーを始めて、2人でこれから頑張っていくって言ってたのに、一緒に頑張る前に死んじゃって、でも2人で約束したことを絶対に忘れないで、ラグビーで頑張って、お父さんが喜ぶようにしたいと思います。Folau ā Papa, ʻofa atu. 自分のお父さんのいい思い出は、お父さんがいつも欲しいものを買ってきてくれたり、自分が食べたいものを買ってきてくれたり、学校などで使うものを買ってきてくれたりして嬉しかったです。他にも朝早くから起きて自分を起こして朝ごはんを作ってくれたり、いつも寒くないかと気にしてくれたりしてくれてました。自分もスポーツと勉強を頑張ります。Folau ā Papa, ʻofa lahi atu. Ko e manatu melie eni kia Papa. Ne fakahanga ʻo ʻomai ʻemau meʻa, mo ne fakahanga ʻo ʻave au ki he peisipolo, mo ne fakahanga ako au, mo e fakakunu mai ʻemau meʻakai, mo e kuki mai ʻemau meʻakai. Mo e fakahanga ʻave au ki he ako. Fakaakoʻi au he peisipolo. Mo e ʻomai ʻemau meʻa. ʻOfa lahi atu Papa. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke lau atu ʻa e manatu melie tokoua ʻo Uatisoni Namoa. Naʻa na tupu fakataha, ke ako fakataha ʻi he Kolisi Tonga. Vehi tau maʻu kie, ko e pule eni ʻo e kasitomu ʻi Vavaʻu Lahi. Tuku muʻa ke u hao hake he tala ʻo e fonua mo e lotu, kae fakakakato atu muʻa siʻomau ngafa fatongia ke siʻi fakakakau atu ʻi he vānoa, ke fakaaʻu atu ki he fāmili, fānau paea, pea mo e sino ʻo e pekia Uatisoni Namoa. Ko e kaungā ako tokoua ʻi he ʻapi tupuʻa ko ʻAtele. ʻE ngalo nai ʻafē, ʻe ngalo nai ʻi he hā. Naʻa mau lau pē koe ko homau tokoua moʻoni, ko homau kaungā ako feʻofoʻofani. Ko hai naʻa ne ʻilo pe misi ki he ʻaho hotau ui māʻoniʻoni mei he ʻEiki. Naʻa tau tākoto, nofo taha, ngāue taha, ako, vaʻinga, maʻu meʻatokoni fakataha, hotau taimi ʻi he funga mana moʻui. Ko hoʻo meʻa, ko ʻeku meʻa. Ko ʻeku meʻa, ko hoʻo meʻa. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻa tau maʻu, naʻa tau femolimoliʻi mo fevahevaheʻaki, neongo ʻene siʻisiʻi. Pea ko e meʻa kotoa naʻa tau loto ke fakahoko, naʻe fakahoko ia ʻi he loto taha, feʻofoʻofani. Ko hoʻo ngaahi ʻulungaanga ʻi he ngāue mālohi, mamahiʻi meʻa, ʻofa, fakaʻapaʻapa, fakatōkilalo, mo e moʻui fevahevaheʻaki, kuo mau manatua ia ʻi he hoko ko e fakamanatu ki heʻemau moʻui he paʻanga ngalu. Ko hotau maheni, ko hotau feʻofoʻofani, naʻa ne fakatahatahaʻi kitautolu ko e fāmili. Ko kimautolu ni, naʻe hoko ko e ngaahi tokoua ʻi ho ngaahi taʻokete, ʻi ho ngaahi tuongaʻane, ʻi ho ngaahi tuofāfine. Naʻa mau ʻilo ʻa e ongo ko ia, koeʻuhi pē ko koe, mo e ngaahi ʻulungaanga makehe naʻa ke maʻu. He toketā kuo ongo kehe ʻene lave mai, ʻoku vevela, langa, uhu pea mamahi ki homau loto, he naʻe ʻikai ha ʻamanaki ʻe taha te ke folau hola. Ko ʻeta fokotuʻutuʻu kotoa naʻe maau, pea mo e ʻamanaki ki hano fakahoko. Naʻa ta talanoa pē he Sāpate, pea ke tatau mai he Mōnite. Te fiu feinga ke fakangalongaloʻi ʻa e ongo mo e māfana hoʻo lea fakaʻosi mai, tā ko ʻeta nofo ni, mo ʻetau meʻa kotoa, ʻo aʻu ki heʻetau moʻui, ko e pule kehe ia ʻetau Tamai Hēvani. Naʻa ku mahinoʻi hoʻo faingataʻaʻia, mo ia kotoa he konga kimui hoʻo moʻui. Ka naʻa ke loto toʻa he taimi kotoa ke fufuuʻi pē ia, koeʻuhi ko e lotoʻi fakatangata naʻa ke maʻu, ko e fāliunga moʻui ia ʻo Sihova, pea ʻoku ne tokaimaʻananga. Ko ʻene fokotuʻutuʻu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga ki he meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ko ia, ko ʻene fakasiʻisiʻi, pea momole atu ai ʻemau mamahi, ka mau fakafetaʻi he meʻa kotoa, pea ʻoku hoko ia ko e pule aoniu ʻi māmani pea mo langi. Kuo toe siʻi ʻa e taimi, pea fakahekeheka hoʻo folau. Pea ʻoku mau ʻoatu ai ʻemau pōpoaki fie kaungāmamahi fakaʻosi ki he fāmili, pea mo koe. Folau ā tokoua, pea heʻikai ngalo ha taimi ho fofonga ʻiate kimautolu. Te mau fakakau ʻemau lotu kotoa pē ʻo hūfia siʻo fānau Paea ki ha tataki mo fakahinohino fakalangi maʻa kinautolu. Koeʻuhi ke ne fakakakato ʻo e fatongia fakatamai maʻa e kiʻi fānau. Toka ʻi he nonga ʻo e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu mei ha Veitau Maʻukie, ʻo Siliva Peini mei Vavaʻu, pea mo Saia Tungafasi mei ʻOkalani, Nuʻusila. Mālō. hifo. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva ʻi hono 503 e himi. 503 ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻoku talanoa ki he fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻOiauē he monūʻia ʻa siʻi kakai Kalisitiane, ko ʻenau ʻilo ka nau ka pekia, ʻe tō moʻonautolu ha tofiʻa taʻeʻauha ʻi he langi. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. ʻApi ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame kuo mau hivaʻaki. Ko e ʻapi manakoa ia ʻo e ʻAfiona. Neongo ʻa ʻene lelei homau ngaahi ʻapi he ʻunivēsi ni, ka ko e fungani ʻa e ʻapi ko eni pea ko ia homau kolomuʻa. Fakahinohino mo e fakalotolahi ʻoku fai. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻi ai. ʻIlonga ha lelei, ʻilonga ha koloa, pea ʻe ʻikai ngatuvai ʻa hono ngaahi masani. Ko e fakahinohino kuo ʻomi kiate kimautolu he pongipongi ni, ko e fakatokanga ko ʻete hū ki ai ʻi he mamahi. He ʻikai fainoa ʻemau hū ki he ʻapi ko ia. Ka ko e uki kuo fai ʻe he faʻu punake, ke mau tuʻu ʻo tau. Ko e puleʻanga te mau maʻu. Mau nofo mo e hau ʻi he langilangi ʻo e ʻAfiona. Pongipongi ni ʻEiki, ko e pongipongi fakakoloa. Pea neongo ʻoku mau ʻi he loto fale ʻo e mamahi, ka fakafetaʻi homau laumālie. Koeʻuhi ko e toe fakatokanga kiate kimautolu, ʻo hangē ko ia ko e talanoa kuo fai ʻe kinautolu kuo holomuʻa. Ko ia ʻa e ʻaho, ko e ʻaho homau fanauʻi. Pea ko ia ʻa e ʻaho, hangē ko ia ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻemau pekia. Pea ko e fakafetaʻi ʻa e ʻEiki ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko hoʻo kei fakatokanga kiate kimautolu. Telia naʻa mau hamuamunoa he fononga ʻi ho māmani, kae ʻikai te mau tokanga ki he fononga mo okooko, koeʻuhi ko e ʻapi kuo ke ʻalu ke teuʻi moʻo kimautolu. Pea ʻoku mau fiefia mo fakafetaʻi atu kiate koe ʻEiki, koeʻuhi ko e feohiʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e houʻeiki ʻo e fāmili. Hao pea malu, Tuila mo e fale matāpule. ʻOku lelei pē ʻa e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Pehē ki siʻi vahaʻa fefeka, kae ʻumaʻā e fonua. Mau fiefia ʻEiki ko ʻemau kau heni mo e faifekau pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau. Ko ʻemau ʻi heni ʻEiki ke kei fie fakamoʻoni ʻaki, ko e kupu eni ʻo e konifelenisi, ko e kupu ʻo e vahefonua, pea ko ʻene mole ʻoku ongo kiate kimautolu, he ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻa kimautolu. Pea ʻoku mau fiefia pē ʻEiki ke fakafetaʻi kiate koe, neongo ʻoku loʻimataʻia ʻa e feohiʻanga ni, kae fakafetaʻi homau laumālie. Moʻoni ʻa e talaloto kuo fai ʻe he kosipeli, ko e polopolo ko e ʻAfiona. Pea ka hoko ai ko kinautolu ʻoku ʻa e ʻAfiona. Pea fakafetaʻi homau laumālie, neongo ko e polopolo eni ʻo e kiʻi loto fale, kae fakafetaʻi kuo nau hoko atu ʻi he talamālie pea mo e tukufakaholo kuo ke fai, ko e polopolo ko e ʻAfiona. Pea naʻa ke hifo ki Hētesi, taʻau ʻo e mate ne ke ikuna. Fōngia mate ʻo liliu ko e ikuna, pea fakafetaʻi ko e ikuna ko ia ʻoku mau talalahaka ai mo polepole ʻi he ngaahi ʻaho ni. Tā ko e founga ē ʻo ʻemau mate ʻe hangē ko e talaloto kuo fai ʻe he ʻaposetolo. ʻE ʻi ai ʻa e taimi fai ai ʻa ʻemau tō, te mau tō ko e koto ʻauha, ʻe fai homau fokotuʻu hake ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻE fai ʻemau tō ko e koto vaivai, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai homau fokotuʻu ko e koto mālohi. Pea kapau ko e fōtunga ʻa e ʻEiki ʻe fai ʻa e tō mo ʻemau fakahekeheka ʻi taimi ko e koto palakū, kuo fakamoʻoni ʻe he ʻaposetolo, ko e ʻaho ʻe fokotuʻu ai kimautolu, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. Ko e fakaʻānaua ia, pea mo e polepole kuo mau fai ʻi he fonongaʻanga ʻi taimi, ʻe ʻi ai e ʻaho te mau tō ko e koto fakakakano. Ka ʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻe fai homau fokotuʻu hake, ʻo hangē ko ia ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo, fokotuʻu hake ko e koto teungaʻia. ʻOku pehē ʻEiki ʻemau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko hoʻo ʻomi ha faʻahinga taimi pehē, ke mau nofo fai ʻa e okooko, taimi ʻo ʻemau tō taʻu, fai ʻa e fakatuʻamelie, ke hangē ko ia ko e fakahinohino kuo fai ʻe he ʻaposetolo, te mau tuʻu kotoa pē ʻi he koto teungaʻia. ʻEiki ʻoku mau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko hoʻo ʻomi ha faʻahinga tamai pehē. Falala kiate ia e konifelenisi, falala kiate ia e puleʻanga naʻa ne nofo ʻo fai fatongia ai. ʻOku falala kiate ia e fāmili, pea ʻoku falala kiate ia e fonua. Mau lotu pē ʻEiki ʻa feitaulalo, ʻoua muʻa naʻa faifai kuo ngata hē ʻa ʻemau ʻofa ki he tokotaha ʻa ia naʻe liʻaki ʻene moʻui. Koeʻuhi kae hoʻata meiate ia ʻa e tokoni ki he fāmili ki Tonga, ʻa e tokoni ki he fonua, ʻa e tokoni ki he konifelenisi kae ʻumaʻā ʻa e siasi. Pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki ē, tuku pē muʻa ke fai ʻemau fakahekeheka. Monūʻia ʻa e tangata ko ē naʻe ʻikai te ne fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate. Naʻe ʻikai te ne tuʻu he hala ʻo e kau faikovi. Naʻe ʻikai te ne nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni, kuo fai ʻa e talanoa lelei mo e talanoa mālie ʻo fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni naʻa ne kei fai ʻa e leleakiʻi ʻo e ama takiloa, ʻo huluhulu ʻa e ngaahi vaʻihala, ke fou ai ʻa e fāmili, pea ke fou ai ʻa e fonua. ʻEiki ē, ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻAfio Taulalo. Ko e folofola kuo teuʻi ʻe hoʻo tamaioʻeiki maʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Mau kole pē ʻAfio Taulalo ka ke hāʻele mai. Tuku muʻa ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki ʻoku hanga ki ai ʻa ho siasi. ʻI ai ha taimi kuo folau ai ʻa e ʻofaʻanga ko eni, tuku ke hoko ʻa e folofola mālie te mau fanongo ki ai, ko e kāpasa ki heʻemau fononga, pea ko e fakatonutonu ia ki homau hala. ʻEiki ē, ʻoku mau lotu atu kiate koe, ʻa e toenga ʻo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho, ʻoku mau hapai pē ʻo tuku atu kiate koe. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku tonu ke hū muʻa au ki ai e lotu, fakaaʻu ʻEiki ʻa e lotu ki he fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili he tukui puleʻanga ʻoku nau nofo ai. Pea tuku pē ʻEiki ke mau ongoʻi ʻoku mau kaungā ʻinasi ʻi he fakahekeheka ʻo e ʻofaʻanga ko eni. Pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki ʻAfio Taulalo ka ke hāʻele mai, ke tau fakakakato ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa. Fakaʻalomālie ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻo natula. Fai ʻa e fakahekeheka, fai ʻa e fepōpoakiʻaki. Pea tuku muʻa ʻEiki ke mau ongoʻi ʻoku muʻomuʻa atu ʻa e tamai ko eni, kae tuku ke mau kei muimui atu ʻi he hala fononga ʻoku fou ai. ʻOfeʻi ho fofonga ʻofa ʻEiki, ʻo tali e hū mo e lotu ʻoku hake, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 90 e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga. ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kimautolu hangē ha vai fā. ʻOku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tafuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fotu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona. Ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pe ko e lahi ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolotelia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona. Ngaahi taʻu kuo mau feangai ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻo homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Mālō e hiva, mālō hono fai. Ua e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he houa ko eni. Toʻo ia mei he talaloto ʻa Paula ki he kāingalotu Kolinitō, ʻuluaki vahe, 15. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻoku fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻe tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke toʻo ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke toʻo, talaʻehai ʻoku tō ʻe sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko e momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ko ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha ʻi hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kaekehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, taha e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻikai foki ha faʻahinga sino fakalangi, mo ha faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga sino fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e sino fakamāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kaekehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, Pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko ha laufano ia. Ko e piokalafi ʻo Siʻi Uatesoni Namoa. Ko e ongo mātuʻa ʻa Uatesoni, ko Peni Tupou Fotofili Namoa, mo Tupou Vaiʻatā Pauʻu Namoa. ʻO e Lolo Pāongo, Foʻui. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Uatesoni ʻi he ʻaho 5 ʻo Sune, 1966, ʻi he falemahaki Vaiola ʻi Nukuʻalofa. Naʻe pekia ʻa Uatesoni ʻi he ʻaho 21 ʻo Tīsema, 2020. Naʻe taʻu 54, māhina ʻe 6, uike ʻe 2, mo e ʻaho ʻe 1. Ko Uatesoni, ko e manaʻia mei Tonga mamaʻo ʻo Niuafoʻou. Naʻe hiki mai ki Nukuʻalofa mo hono fanga tuofāfine ʻe toko ono, he naʻe fai lautohi puleʻanga. Naʻa nau lata pē ke nofo Niua, ka naʻe feinga mai siʻi fānau ke nau kau he mohu ʻo Tonga ʻEiki. Naʻe mali ʻa Uatesoni mo e taʻahine hoihoifua taha ʻo Hihifo mei Foʻui, ko Taufa Siutiti. ʻO ʻi ai ʻa e ongo ʻofefine ʻe toko ua, ko Kālisi mo Fatai. Naʻe mali ʻa Kālisi mo Vahaʻisoni, pea mali ʻa Fatai mo Naulu. Ko e tokoua ʻo Taufa Siutiti, ko Felekape, naʻe ʻi ai ʻene tama ko Mele. Naʻe mali ʻa Mele mo Eke, ʻo ʻi ai ʻa e tamai ʻa Solomone, mo e faʻē ʻa Vunipola. Ko e fanga tuofāfine, ko e taha naʻe mali mo Sovaleni, ko e taha naʻe mali mo Manukia. Ko e taha eni ʻoku tupu ai ʻa e kau mā papālangi ʻi Malapo. Ko e tokotaha ʻoku tupu ai ʻa e kau nusi ʻi Tatakamotonga, pea ko e tokoua naʻe ʻikai maʻu hoa, kae tauhi pē kinaua ʻe Kālisi ʻi Foʻui. Ko e moʻui tupu hake ʻa Uatesoni naʻe moʻui lelei. Naʻe feohi fiefia mo talangofua. Naʻe ʻikai houtamaki ʻo hangē ko Makenisi, ka naʻe tokoni kia Peni ʻi ʻuta, pea tokoni kia Vaʻatā ʻi he fakameili. Ko e tākanga lelei ʻo Uatesoni, ko Fine Panlolo, Nukonuka, Siale mo Uepi. Naʻe ʻikai loto ke liʻaki ha lautohi faka-Sāpate, pea naʻa ne tupu fakapotopoto mo fakamaaumeʻa. Ko e kiʻi tamasiʻi ngaahi kai, he ka loloʻi ha lūsipi, ʻe vau ʻe Uate ha niu lahi ke loloʻi ʻaki. Ko hono konga Niuafoʻou ia. Ka ʻalu ʻo piliki ʻe kai keke pē foʻi mā, ʻe haʻu ʻo paki kia Fine mo Nuka mo Huluni. ʻE toe vau pē ha niu ke kātaki ʻaki. Naʻe ako ʻa Uatesoni he GPS ʻi Kolovai mei he 1972 ki he 1977. ʻI he 1978 naʻe lava ki he Kolisi Tonga. Pea naʻe matāpule lahi ʻo fetongi e matāpule lahi ʻi he 1984. ʻO ne hoko ai ko Mafi ʻo Mana Moʻui he taʻu ko ia. Naʻá ne kau he kau sipoti mo e ʻakapulu ʻa e kolisi he taʻu ʻe fitu naʻá ne ako ai. Ko e tumutumu ʻa ʻene ʻakapulu, ko e ʻikai ke ʻi ai ha tataʻo heʻenau laini ha kolisi. Naʻe matāpule he 1983, ko e taʻu ia naʻe kātoangaʻi ai ʻa e senituli ʻa e kolisi. Naʻe maʻu ʻene sikolasipi mo Viliami Sinali Lātū ki Siapani, ʻo na hoko ko e ongo tangata ʻo e toʻu hono ua ʻi Siapani ʻo ako ai mei he 1985 ki he 1990 he Taito Bunka University ʻi Siapani. Kuo tokolahi atu he taimi ni ʻa e kau muiaki. Naʻe manakoa ʻa e ʻUnivēsiti Taito ʻo lahi ʻa e kau hū ki ai, he ko e toki hau ia ʻa e ʻunivēsiti ʻi he malaʻe ʻo e ʻakapulu he ʻi ai ʻa Uatesoni. Naʻe ʻosi pē ʻa e ako he ʻunivēsiti, pea ngāue he kautaha Sanyo mo vaʻinga ʻakapulu maʻa e kautaha. ʻI he taimi ko eni, naʻa ne uta mai ʻa e meʻalele ki Tonga, ʻo fakalele ʻe ʻEsau, ʻo ui ko e ʻAla ki Hihifo Motors, he hala Hihifo ʻi Hofoa. Pea liʻaki e ngāue he Sanyo, kae nofo taha ki he auction meʻalele ʻo fetuku ki Tonga. Naʻe liliu leva ʻa e hingoa ʻo ui ko e New Millennium Motors he senituli foʻou. Pea fakaava mo e vaʻa ʻi Haʻateiho he 2004. Fakaava e ʻōfisi ʻi Hala Taufa, fai mo e tōhina, fakalele mo e rental, ʻo ui ko Sakura. Ko e fiefiaʻanga ʻo e fāmili, kāinga, maheni, mo e kau tutuku he kolisi, ʻa e yard ʻa e Mana Moʻui. Naʻa na totongi mo ʻEsau hono ui e fehikitaki ʻo e konifelenisi, pea ko e ʻuluaki fakamafola ia ʻa e fehikitaki he letiō. Ko e manatu melie ʻa e tokolahi, ko e tā atu kia Uate ke ʻomi ha rental, ʻe ʻio mai. Pea ʻeke atu, pe ʻe fēfē hono fakafoki, pea ne talaange, tau pē ʻi malaʻe vakapuna, kae toki ʻalu atu ha taha pē ʻo ʻave. Ko e ʻutu fonu he ʻalu mo ia, pea taumaha he foki. Naʻe folau ʻa e kautaha New Millennium mo e Sakura he tahi nonga. Pea naʻe fakatoumata ʻa e ongo meiti ʻo fakaongo ki taumuʻa. Ngāue e kaukau vaka, pea ʻiloki mīsini ʻa e kau tafu malala. Naʻe maʻu hoa ʻa Uatesoni kia Lesieli Lehaʻuli ʻo Pelehake he 1999. ʻO ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā. Ko Tupou Vaiata Namoa, Fina Fatafehi, Feleti mo Makenisi Namoa. Naʻe fai ʻa e feinga ke ʻomi e kiʻi fānau ʻo fakahāʻele mai ʻenau tamai. Ka ko e tupu mei he fakangatangata ʻo e COVID-19, kuo ʻikai ke nau siʻi fotu ʻi he ʻaho ni. ʻOfa atu Tupou Vaiata, Fina Fatafehi, Feleti mo Makenisi ki homou ngaahi fofonga. Ko e tangata lotu fehuʻi, malanga hoko, pea ko e setuata fakamafai ʻa Uatesoni he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Naʻe ikulanga ʻe Uatesoni ʻa e falelotu ʻa e kāinga Tonga ʻi Siapani ʻi hono ʻapi nofoʻanga, pea naʻe ui ko Kolosiʻi. Ko e hingoa ia homau ʻapi fakafāmili ʻi Foʻui, Tongatapu. Pea naʻe lava atu ki ai e Palesiteni Mālōlō, Reverend Doctor ʻAlifeleti Mone, ʻo tāpuakiʻi ʻa Kolosiʻi. Naʻe hāʻele ʻa e Hau ʻo Tonga ki Kolosiʻi. Kuo nau fakamē ai mo e ʻEiki Palesiteni, Reverend Doctor ʻAhio, pehē ki he Sekelitali Lahi, Reverend Doctor Tēvita Havea. ʻOku ʻikai lau atu e kakai tokolahi kuo nau hūfia he kiʻi ʻapi ko Kolosiʻi ʻo nau lotu ai. ʻOku kau atu ai ʻa e ongo ʻAmipasitoa Tonga, Tania Tupou mo Tēvita Suka Māngisi. Naʻe ʻi ai mo e fānau ako naʻa nau nofo ai ke kumi ha faingamālie mo ha ngāue he tutuku ʻa e ako. Kāinga, naʻe pehē hono keliʻi ʻe Vahaʻi ʻa Kolosiʻi. ʻo tauhi ʻa e ongo misinale ʻi hona hola takiʻi mai naua ʻe ʻAhomeʻe. Ko e potu folofola naʻe manako ki ai ʻa Uatesoni, ko Sione vahe 14 veesi 6. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, moʻoni pē mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Ko e himi naʻe manako ai, ko e 383. Ke u ʻi he ʻEiki pē, taumaiā ke fai, ko hēvani ʻa e lea ko ia hoku ʻatamai. He mou fononga au, kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Pea ko e kiʻi hiva naʻe manako ki ai, kuo maʻu kotoa heʻemau fānau. Ko e Tohi Tapu, ko e kapasa ia ʻo ʻetau folau. Ko ia pē ʻa e nonga pea mo e hū. Ngāueʻaki ʻa e tohi ni ki he houa ʻo e moʻui ni, ka tā ʻusia ʻa ʻitāniti. ʻOku ʻikai ngata pē ʻetau teu ki he maama ko eni, ʻoku ʻi ai hotau ʻapi kuo teu he ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū ko ia ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Ko e fie ʻalu ki he Tamai ʻe fou ʻiate ia, ʻo toʻo haʻo moʻoni mo haʻo moʻui, pea ke toki aʻu ki he Tamai. Ko Uatesoni, ko e tangata ʻo e faaʻi kavei koula. Naʻe ʻofa, tauhi vahaʻa, mamahiʻi meʻa, pea loto toʻo. Ko e tangata falalaʻanga, vekeveke ke tokoni, matakāinga, fakatōkilalo, pea ʻofa ʻOtua. Uatesoni, muʻomuʻa atu. Tala atu homau ʻofa, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Folau ā Uatesoni, mālō mo e fakaʻapaʻapa. 383 ke tau hiva. Ke u ʻi he ʻEiki pē, taumaiā ke fai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. ʻE moʻu fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. ʻApi mamaʻo ia ʻo siʻoku kakai, ʻoku faʻa kite ofi pē ki hoku ʻatamai, ʻe moʻu fononga. fefine tau mo e kovi muʻa. Kuo nau hao atu ē feʻao mo e ʻOtua he moʻui fononga hao. Veesi fakaʻosi. Ke ui he ʻEiki pē siʻi talaʻofa ia. Te ne kaveinga ʻaki pē kae ʻoua ke aʻusia. ʻE moʻu fononga au kau hangahanga fai. ʻO hikihiki tēniti ʻo fai. Ia. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni, kelekele Fatupongipongi. Tapu ki he pekia ʻoku toka, tangata ko Uatesoni Namoa. Sapatu Maʻata, ʻiloa ko Maʻa Kimami. Fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu kia Tuila, fale matāpule. Tapu ki he faifekau mālōlō kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. Tapu ki he sētuata, kau sētuata, siʻi kāinga ʻofa ʻi siasi. Tapu atu ki he tehina ʻo Vahaʻi, Vahaʻi Fefeka. Kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa. Pea pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē, kau tefua mai ke fai e fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua, fakamālō koeʻuhi ko e koloa ko eni, ke fai ʻetau fakaʻapaʻapa fakamālō koeʻuhi ko e moʻui kuo foaki ʻe he ʻOtua, he ʻoku moʻoni e lea ʻoku taka he fonua, fonua e fonua ʻoku ʻi ai hono tangata. Tomuʻa ha folofola ke fai mei ai ʻa e fakahā malanga ko eni, kuo aʻutaki mai pea mo e pōpoaki pea mei he kau fakahāʻele ʻi heʻetau ʻi he faʻitoka ʻi he taimi 10. Ha taimi lava toʻo mei ai haʻatau folofola. Ko ʻene veesi malanga ē, veesi manako ē. Sione vahe 14 veesi 6. Ko au pē ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻalu ki he Tamai Ka ʻi heʻene fou mai ʻiate au. ʻAneafi naʻa tau ngāueʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻosi ʻa e papitaiso ʻo Sīsū ʻi Soatani, pea ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko hoku ʻAlo pele ena, ko ia tokotaha pē te u hōifua ai. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ʻe fai ki ai e hōifua, ka ko Sīsū Kalaisi pē taha. ʻAho ni ʻoku toʻo mai e folofola ko eni, heʻikai aʻu ha taha ki he Tamai, ka kuo pau ke fou ʻiate au. He taha pē hala, taha pē moʻoni, pea taha pē meʻa ʻoku maʻu ai e moʻui. ʻOku ʻikai ke toe fetoʻotoʻoaki hono hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e koloa ko ia. Kaveinga ia, fai ʻaki ʻa e fakahekeheka ʻo e folau ʻEiki ko eni. Toʻo pē pea mei he himi naʻe sipela maʻa kitautolu ʻe 383 e himi, ko ʻene himi manako ia, ke u ʻi he ʻEiki pē. He ko e mahuʻinga ʻo e fononga ke ʻi he ʻEiki. He ko e hikihiki tēniti ʻoku fai, ko e fai ki hēvani. He ko e taki ki hēvani, ʻoku taki he māʻoniʻoni. Pea folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala. Ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻaliʻali mai meʻa ko eni kiate kitautolu. Kapau ko ia e hala, heʻikai ʻi ai ha taha ʻe hē, kapau ʻe muimui ai. ʻOku ʻikai ko e mape folau e moʻui, ke tau hanga ʻo kumi ʻa e Tohi Tapu, pea tau lau ia, pea tau tuʻu hake pē ʻo muimui ʻaki pē ʻa e ivi ʻo tautolu, ʻikai. Ko au ko e hala, pea ʻoku hangē ko e taimi ko ē naʻe ʻunuʻunu atu ʻa Tēvita ke fepaki pea mo Kolaiate. Ne talaange ko e ʻalu atu pea mo e huafa ʻo Sihova, ʻoku ʻai fē huafa Sihova, ʻai tuʻa, ʻikai, ʻoku ʻai loto he laumālie. Koeʻuhi ke hanga ʻe Sihova taki e loto, he ko e meʻa ʻoku ʻe muimui ai e loto, ʻe muimui he meʻa ʻoku ʻofa ai. Ko e hanga ia ʻe Uate ʻo toʻo mai e koloa ko eni, ke ne hanga ʻo fai ʻaki ʻene hikihiki tēniti ke aʻu ki hēvani. Pea ʻomi ʻa Sīsū ʻo faʻolaki heʻene moʻui. Koeʻuhi ke tuʻutuʻuni ʻa Sīsū. He te fakaongoongo e tangata ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e koloa ia ʻoku fai ʻaki ʻa e hikihiki tēniti, kapau ko Sīsū e hala, heʻikai ke fai ha hē. Mou meaʻi pē e meʻa ko eni, naʻe tanu pē he ʻOtua e hala ke tokamālie. Pea mei ʻĪteni ki he ʻakau e moʻui, pea hiki mei ai ki hēvani. Ko e nāunau ia naʻe hanga he ʻOtua ʻo folaloa ke fai ai e fononga. Toki hanga pē he tangata ngaohi ke toka kovi. Pea fili ʻetau ʻuluaki mātuʻa ke liʻaki e ʻOtua. Fili ʻetau ʻuluaki mātuʻa ke fakaongoongo kia Lusefā. ʻA e meʻa ko ē naʻe tō ai ʻa Lusefā pea mei langi, pea mo e vahe tolu e taha kau ʻāngelo. Koeʻuhi ko ʻene feinga. Toe pē ʻa e ʻafioʻanga ʻa e ʻOtua ke aʻu ki ai pea ko ʻene ʻosi ia. Ne tō e fiemāʻolunga ke fai ʻaki ʻa ʻene feʻao pea mo e ʻOtua, tokua ke ne ikuna ia. Meʻa ia naʻe tō ai ʻetau ʻuluaki mātuʻa. Talaange Lusefā, talaange Sētane. Ko hoʻo ʻalu pē ʻo kai e ʻakau ʻo e ʻilo mo e lelei pea mo e kovi, ko hoʻo tatau ia mo e ʻOtua. He te ke hanga ʻilo ai lelei mo e kovi, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi lelei mo e kovi. Hanga ʻe Sētane ʻo fakapuliki e meʻa ko eni, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻafioʻi lelei mo e kovi, kae ʻikai te ne fai ha kovi. Mōmeniti ʻe ʻilo ai he tangata mo e fefine ʻa e lelei mo e kovi, ʻe tolotolosia ʻene lelei he ngāue ʻa e kovi. Koloa mahuʻinga e moʻui, ke tau ʻunuʻunu ki he ʻOtua ʻaki ʻa e laumālie ʻo e fakatōkilalo. He ko e tokotaha fakatōkilalo ko ia ʻoku fanongo. Tokotaha ko ē ʻoku fakatōkilalo ko ia ʻoku ʻofa. He ko e feohi ʻa e ʻOtua mo e tangata ʻoku feohi he fakatōkilalo. Feohi he ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku fakatōkilalo. Hāʻele hifo e ʻOtua heʻene fakatōkilalo, ko e tangata te feohi mo e ʻOtua ʻe ʻalu hifo heʻene fakatōkilalo. Pea ko ʻena feohi ko ē ʻoku ne ʻilo ai e hala. Pea toki fanafana meʻa e ʻOtua ki he laumālie ko ia ke fai ʻaki ʻa ʻene hikihiki tēniti, pea mei taimi ki hēvani. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki e hikihiki tēniti e loto e tangata. Fai ʻaki e hikihiki tēniti e fakaongoongo ʻa e tangata ki hono ʻOtua. Kuo ne ʻomai e koloa ko ia mahuʻinga taha ʻo faʻulaki ki hono loto. Mei he folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 16, pea ko e veesi 24, ʻoku ne talamai, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie muimui ʻiate au, ke ne hangē ha mateaki. Ko e hā e ʻuhinga e mateaki? ʻAi e kita ke mate. Ko e ʻuhinga ia e mateaki. ʻAi e kita ke mate. He ko ʻene mate e kita ʻoku fakaongoongo e tangata. Pea kapau he ʻikai ke mate e kita, ʻe ʻafungi e tangata ia. Pea ʻikai lava e tangata ia ʻo fakaongoongo. Ko e nāunau ia naʻe fononga ʻaki ʻe Uatesoni. Mou meaʻi e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai filifilinoa e matāpule lahi. ʻOku ʻikai filifilinoa ʻa e mafi ʻo mana moʻui. Lolotonga ʻene tupu hake ʻo kiʻi tamasiʻi, ʻoku ʻilo e natula ʻiate ia. ʻIlo e fakaongoongo ʻiate ia. ʻIlo ʻa e ʻofa he ʻOtua ʻiate ia, kei siʻi. He ko hono talanoa ena ʻe lau maʻa kitautolu. Manatu he Lautohi Faka-Sāpate. Taimi ʻoku fakaifo ai ʻa e hola ʻa e fanga kiʻi tamaiki ʻo kai kuava. Manako ki ai ʻa Uatesoni. Manako kei siʻi. Pea tā fakaʻingoʻingo ke ʻalu ʻo hoko ko e mafi ʻo mana moʻui. Pea hangē ko e ʻoku fāfā, ʻoku ʻikai ke filifilinoa. ʻOku fili e tangata ke hangē ko hono lea, toʻukai mo hono loho. Pea ko e hala ia naʻe fou ai ʻa e tangata ni. Mou meaʻi, naʻe muimui pē ʻa Siutasi ʻia Sīsū. Keinanga mo Sīsū. Mahino mai naʻa nau toka fakataha mo Sīsū. Naʻa nau malanga fakataha mo Sīsū. ʻAve ʻo fai e malangaʻi e kosipeli pea ʻo fakamoʻui mahaki mo Sīsū. Ka naʻe ʻikai ke ne hanga ʻange hono loto kia Sīsū. Pea hē ʻa Siutasi. Ko Uatesoni, naʻe ako, ʻalu ako, ako ʻunivēsiti, ko e tangata naʻe ngāue, tangata naʻe ʻakapulu. Ka mou hanga ʻo meaʻi e meʻa ko eni, naʻe ʻikai ke hē ʻa Uatesoni. Koeʻuhi he naʻa ne faʻolaki ʻa e koloa, ko Sīsū, ʻikai ko ha meʻa ke toʻo noaʻia pē, ʻikai, ko e faʻolakiʻanga ʻo Sīsū, ko e loto pea mo e laumālie ʻo e tangata. Koeʻuhi, kae fanafana meʻa ʻa e ʻEiki, mou meaʻi e leʻo ʻo e ʻEiki, ʻikai ko ha leʻo lahi ia. Leʻo ko ē naʻe fai ko ē ʻi moʻunga Holepi kia ʻIlaisiā, pea toki tō ʻa e sīlongo, kae nganangana ʻi he leʻo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku faʻa leʻo lahi ʻa māmani. ʻOku kalanga māmani ʻo leʻo lahi, kae fanafana meʻa pē ʻOtua. Ko e tokotaha ʻoku taki he ʻOtua, ʻoku fanafana meʻa ʻi hono loto pea mo hono laumālie. Ko e fili ha tangata pehē maʻa mafi ʻo mana moʻui, ʻoku fili ha tangata fakatoumataʻu, ʻa e tangata ʻoku fakatou atu. ʻE koloa ia, ʻe koloa ia ai ʻapi ko Kolosiʻi, lau pē ki Kolosiʻi. Mou meaʻi naʻe foaki mai ʻe Vahaʻi mo e kāinga ʻa e fale ʻo Kolosiʻi ʻo tauhi ʻe Siaʻatoutai. ʻOku kei tauhi pē fale ko ia ʻa Siaʻatoutai. ʻA e ʻapi ko Kolosiʻi. Ko e talanoa ia ki he anga fakatōkilalo ʻa Pētelihema. ʻIkai ke ʻaloʻi Selusalema, kae ʻaloʻi Pētelihema ha Kolosiʻi. Nāunau fakaʻotua ia e moʻui. Kapau he ʻikai ke tau holoholo ʻo lau hotau siʻisiʻi, kae tukuange lahi ki he ʻOtua, he ʻikai ke tau ʻilo e hala. He ʻikai ke fai ha hikihiki tēniti ia. ʻO talamai ʻe Sīsū, muimui ʻiate au, koeʻuhi he ʻikai te ke hē ai. Pea talamai leva, ko au ʻa e moʻoni. Ko au ʻa e hala, ko au ʻa e moʻoni. Pea kapau ko Sīsū ʻa e moʻoni, pea ʻikai ke hanga ʻo liʻaki kitautolu. Kapau ko Sīsū ʻa e moʻoni, te tau ʻilo pau ʻa e moʻoni, he ʻoku folofola hake pē ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻo talamai ʻoku hala ē, ʻoku tonu ē. Fakatokangaʻi e ʻalu ʻa e kau maki, ko ʻenau ō atu ko ia kumi ki Selusalema, pea talaange ʻe Hēlota, ka mou ʻilo e tamasiʻi pea mou foki mai heni. Pea nau ō ko ia pea fakaʻilonga kiate kinautolu ʻi ha misi, pea talamai mou ʻalu ha hala kehe. ʻOku fakahā moʻoni ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku fakaongoongo kiate ia. ʻOku ne tala kiate kinautolu ke nau ʻilo ʻa e moʻoni. Meʻa ena ʻeke ko ē ʻe Pailato, ke ne fakamāuʻi ʻa Sīsū, pea ko ʻene talanoa fakaʻosi mo Sīsū, ko ʻene foʻi ʻeke naʻe fai, ko e hā koā e moʻoni? Pea ʻosi pē ʻene ʻeke moʻoni pea ta foki ʻo ʻalu. Tahataha, fehuʻi mahuʻinga, pea ʻikai tokanga ki ai. He naʻe mahuʻinga ia ange ia ʻia Sisa, ke na kaumeʻa mo Sisa. Sai ange ke u kaumeʻa mo Sisa, he meʻa ʻoku maʻu ai foʻi mā. Kae tukuange ʻa Sīsū ʻe maʻu ai moʻoni. Mou meaʻi, ʻoku ʻikai ke langa ʻaki ha meʻa ia, ha meʻa loi. Ko e meʻa loi kotoa pē ko e meʻa popo. ʻOku langa e moʻui, ʻoku langa ʻaki e meʻa ʻoku moʻoni. Pea ko e moʻoni ko ia ʻoku ne fai ʻa e fakatauʻatāina. ʻOku teʻeki ai ke tauʻatāina ha meʻa ʻoku langa ʻaki e loi. Pea naʻe ʻilo pau ia ʻe Uatesoni ʻa e koloa ko ia, pea ne toʻo ʻa e koloa ko ia ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā kiate ia, ko e hā e meʻa ʻoku moʻoni. Koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻe fai ʻaki e hikihiki tēniti ke aʻu ki hēvani, ʻoku teʻeki ai ke aʻu ha loi ki hēvani. Pea heʻikai aʻu ha loi ki hēvani. Ko e kakai ʻoku aʻu ki hēvani, ʻoku aʻu ʻaki e moʻoni. ʻOku nau ʻilo e hala ʻia Sīsū Kalaisi. Pea taulaka ʻenau moʻui he moʻoni, ki he moʻoni, ki he moʻoni. ʻO fai ʻaki e hikihiki tēniti ke aʻu ki hēvani. Ko e koloa ia naʻe ʻilo ʻe Uatesoni. Tokotaha ʻoku ne ʻilo e moʻoni ʻe fai ʻofa. Ko e talanoa ko ē naʻe fai mai pea mei he faifekau Vanisita Keifanga, ʻene mate ʻofa mai ki heʻene sētuata tauhi fakalaumālie mo ʻene mate ʻofa mai ki heʻene sētuata fakamafai. ʻEne mate ʻofa mai ki heʻene ʻofa ʻoku fai. Taimi ʻoku faʻa ʻave ai ʻene koniteina ki Tonga, ʻuta taʻetotongi kātoa Siapani ai. Naʻe ʻikai ke ne ʻeke ha meʻa kiate kinautolu. He naʻa ne hanga fakaava hono ʻapi hangē ko e ongoongo kuo fai. Ko e hā e meʻa naʻa ne ʻilo ai ʻo Sīsū e hala, koeʻuhi naʻa ne fakamuʻomuʻa e lotu. Hā e meʻa ʻoku ne ʻilo ai ko Sīsū e moʻoni, koeʻuhi naʻa ne ʻoange hono ʻapi ke tō ai e folofola. Pea ʻikai ke ne hanga lau ha meʻa ko haʻane meʻa. ʻOku tau tui pē ʻoku hangē ko e lea ʻoku fai ke ui ʻe he ʻEiki pē, ko e talaʻofa ia. Ke fai ʻaki e hikihiki tēniti, he ko e toenga e meʻa ʻe tuku pē ʻi māmani. Ko e toenga e koloa mo e nāunau kotoa pē ʻe vetevete ia ʻo tuku ʻi māmani. Ka neongo sino ʻauha ē, kae toetuʻu fakataha pea mo Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻi ai e polopolo ʻa e ʻOtua. Kapau ko Sīsū e hala, heʻikai ke hē ha taha. Kapau ko Sīsū e moʻoni, heʻikai lohiakiʻi kitautolu. Te tau ʻilo, he ʻoku lahi e fie Kalaisi ʻi māmani. ʻA e kakai ke nau maʻu hanau kiʻi kakai, ke nau ō mo ia, tokua ʻoku maʻu ai hoto lāngilangi, ʻi ai ha kakai ʻe muimui ʻia kita. Kapau ko Sīsū ʻa e hala pea mo e moʻoni, talamai ʻe Sīsū ko au ʻa e moʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku moʻui, pau ke tupu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku moʻui, pau ke tupu. Ko e meʻa ia ʻoku ne hanga taʻofi e mate, hūfanga he fakatapu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻalu hake pē pea talamai, sai, ʻoku feʻunga e kelesi ko eni, te u hikihiki ʻaki pē e kelesi ko eni ke aʻu ki ʻitāniti, ʻikai. Ko ʻene tuʻu pē tupu ko e kamata ia e mate. Ko ʻene tuʻu pē ʻa e moʻui, he ko e moʻui ʻoku tupu. Ko ʻene tuʻu pē ʻa e moʻui ko e kamata ia e mate. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Uatesoni ʻa e koloa ko eni kuo pau ke u tupu. Pea u moʻui ʻaki e meʻa ko ia. Lea ko ē ʻoku fai ʻe Martin Luther King. Naʻa ne hanga ʻo lea ʻaki e meʻa ko eni, kimuʻa ke te mate maʻa ha meʻa, kuo pau ke te moʻui ʻaki e meʻa ko ia. Heʻikai ke te lava ke te mate ki he meʻa ko ia, kae ʻoua ke te moʻui ʻaki e meʻa ko ia. Ko au pē ko e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. Ka ha taha ʻoku ne moʻui ʻaki ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, te ne lava mate maʻa e meʻa ko ia. Heʻikai ke te mate ʻaki ki ha meʻa naʻe ʻikai ke te moʻui ʻaki. ʻE toka ʻa e pekia, naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ʻofa. He ko e lea ia ʻoku fai, mou meʻa pē ki he fakamatala e piokalafi. ʻA e ʻikai ke ne fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa, naʻa ne moʻui ʻaki e ʻofa. Pea ʻikai ke ne hanga fakamahuʻingaʻi e koloa. ʻUtu fonu pea ʻalu mo ia, tau ʻi malaʻe vakapuna pea tau maha. He toe ʻi ai pē foʻi sēniti ʻo e ʻapongipongi. Ko e meʻa ʻoku faʻa puli kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e sēniti ki he ʻapongipongi. Ko e ako ia ʻe Sīsū e lotu ke pehē, ʻomai hamau meʻakai he ʻaho ni. Pea aʻu ki ʻapongipongi, ʻomai ha meʻakai ʻo e ʻapongipongi, ko e ʻapongipongi. Fakaʻilonga ia e tokotaha ʻoku tupu. Pea talamai leva ʻe Paula he meʻa ko eni, ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20, ʻoku ne talamai e meʻa ko eni, kuo tutuki au ki he kolosi fakataha mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai ʻiate au, ʻoku ʻikai ke kei ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko e tangata ia ʻoku aʻu ki hēvani. Kuo ne ʻosi hanga fakatalatala, vetevete hono kita ke ʻosi singamālie, kae tukuange ʻa Sīsū ke pule faʻiteliha. ʻOku ʻikai ko e ʻoange kia Sīsū, Sīsū, maʻu ʻe koe e konga ko ē, ka pukepuke ʻa e konga ko ē. ʻIkai. Ko e fononga pea mo e ʻEiki ke te ʻilo e hala, ke ʻilo e moʻoni, ke ʻilo e meʻa ʻoku moʻui, ʻoku te folaloa hoto kita. ʻOsi kotoa, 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 hangē ko e lea ʻoku faʻa fai he kau pālangi, ko e laʻi pele kotoa ʻosi fola he tēpile. Faʻiteliha koā. He talamai ā te ke ngaohikoviʻi au. Te ke taki au. Te ke ʻave au ki langi. Te ke ʻave au ki he meʻa naʻe ʻuhinga ai hoʻo hāʻele mai ki māmani. Ke ke ʻave kimautolu ki langi. Ko e meʻa ia naʻe nofo ai ʻa e moʻui ʻa Uatesoni. Uatesoni, fakaʻamu pē naʻe lahi e taimi ka ta fonofononga pē he ʻaho ni. ʻOku tali mai ʻa faʻitoka, fakakakato e ngāue. Ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻoni, ko au pē ko e moʻui. Kapau ko Sīsū ʻa e hala, heʻikai ke tau hē. Kapau ko Sīsū e moʻoni, heʻikai lohiakiʻi kitautolu. Pea kapau ko Sīsū e moʻui, pea tā heʻikai ke hanga taha tāmateʻi kitautolu. ʻOua naʻa ʻamanaki kia faʻitoka. Te ne hanga fakapoongi ʻa e tokotaha kuo hamusi ʻe Sīsū mei faʻitoka. Pea ko ʻetau fononga, ko e fononga fiefia, ko e fononga ʻa e kakai ʻoku fakatauʻatāina. Uatesoni, ʻofa mai ʻa Vanisi Takeifanga. Mole ʻene sētuata. Sētuata fakalaumālie, sētuata fakamafai. Ka ke toka he nonga ʻa e ʻOtua, mālōlō ki he ʻapi. Fai atu ki ai hikihiki tēniti ʻa e toenga ʻo e fononga ʻa e fāmili pea mo e siasi. Mai Fefeka, fakatauange ki he ʻOtua ke ʻoatu nonga kiate koe. Fiemālie. Mālō hono kei tauhi fakakolosiʻi ʻa Kolosiʻi. Hoko ʻa Kolosiʻi ko e punungaʻanga ʻa e meesi. Tauhi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOatu nonga ʻa e ʻOtua. Fakafiemālie kiate koe. Kae ʻumaʻā e toenga ʻa e fāmili. Pehē ki he meʻa ʻa e houʻeiki. He ko moutolu tonu. Maʻata mo Kimami Kaumaʻiloa. Ta pehē ki he kāinga ʻofa hono kotoa. Toka he fiemālie. Tau toki mālōlō ki langi. ʻI he ʻapi ʻo e Tamai. ʻĒmeni. Ke tau hiva ʻi he 581 ʻi he himi. Himi foki ko eni naʻe pehē he talanoa ʻa Uatesoni naʻe faʻu eni ʻe Molitoni pea maʻa e Kolisi Tonga, he ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻEiki naʻe mate maʻa Tonga. Kae kehe, pe ko e hā hono moʻoni, tau hiva pē ai fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. 581 himi mo meʻa ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau lata ai au, ka u ka sioʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. hiva atu e veesi 3, tau toki hiva he veesi fakaʻosi, koeʻuhi he ʻoku hā heni ʻa e mate maʻa Tonga. Tuʻu ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua, ka ko e mata ʻa hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Veesi fakaʻosi. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatu vai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Ke tau kelesi ʻa e ʻuluaki konga heni, te fakaʻosi ki faʻitoka. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, toka hoʻo ʻaloʻofa ʻe he Laumālie ʻo e pekia, pea mo e siasi mo e fāmili, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. It's Henry Street, THERRI. THERRI. Yeah, the Catholic Center. No, you come in the car, we'll take you in the car. He kaveinga. Siʻo totolo, siʻisiʻi.